Tus hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws na sawv daws na. Nyob zoo. Xyoo no koj mus pem tsev xyoo cas koj zoo nkauj luaj li os? 18 xyoo los koj tseem kawm ntawv los? Thov noog koj lub npe thiab koj lub xeem thiab koj nyob rau lub zos qhov twg tuaj ces txim hlub luaj li qhia rau peb cov phooj ywg tau paub seb. Kuv lub npe hu Txiab no, xeem Xyooj, nyob ntawm lub zos Noov Taub no. Los, zoo nkauj li nej puas tau muaj tus hlub os? Muaj ib sub. Tu siab tshaj plaws na cov phooj ywg, zoo nkauj tag npaum no los tsis muaj tus hlub lawm thiab. Li los nej tsis txhob poob siab, muaj tus hlub lawm los nrog peb cov phooj ywg no hais lus ua si thiab nrog peb tham kev lom zem tsis ua cas koj. Koj thwm hais ob peb lo lus, saib hais tias koj hais lus tau ntxim hlub luaj li, ntshe txiv neej yuav tuag tag pob. Es xyoo no koj muaj 18 xyoo koj tseem kawm ntawv nram, koj kawm ntawv twg? Tom Xeeb Laj los? Koj thov qhia koj tus Facebook lossis koj tus xov tooj rau peb cov phooj ywg paub es leej twg ho nyiam rau koj no los ho hu tuaj nrog koj hais lus ua si lom zem puas tau? Lub Facebook hu ua Xoo Thim Tsa no. Xoo Thim Tsa no los? Lub npe hu Xoo Thim Tsa no na sawv daws na, nws yog xeem Xyooj, yog ib tug ntxhais 18 xyoo, nws qhov tiav nkauj kiag xyoo no zoo nkauj tshaj plaws, loj loj thiab pham phoob thiab zoo zoo ua niam tsev li na. Tus phooj ywg tias nyiam tiag no ces dab tsaum kawg hua li xwb na. Tsis txhob poob siab li na sawv daws na. Zoo nkauj tshaj plaws, koj twb hais ob peb lo lus txog ntawm koj tus kheej, koj txoj kev npau suav lossis koj nyiam ua dab tsi rau peb cov phooj ywg tau paub txog koj thiab os. Txoj kev npau suav tsis tau xav txog. Tsis tau xav txog li. Xyoo no koj tseem mus kawm dab tsi? Tseem kawm kab npaj. Kawm kab npaj los? Kawm kab npaj yog tsis tau mus kawm nqis dab tsi pom? Zoo heev li, zoo nkauj tshaj plaws li na sawv daws na. Nws yog tus ntxhais xeem Xyooj, nws nyob rau peb lub zos Looj Taus, xab Pheej Kam ntawm no na. Nws nyob kiag ntawm trung tâm na, leej twg xav tuaj ntsib, leej twg tuaj ua si ntawm peb lub vaj paj zoo nkauj no no ces thov hu rau nws, nws mam coj nej tuaj ntshe yuav lom zem thiab nrog nws tuaj ntshe nej lub neej mas ntshe yuav tau pab txiv txiv zoo nkauj tshaj plaws li na sawv daws na. Zoo nkauj heev li. Koj thwm tuaj tuaj pem no saib. Zoo nkauj heev ne. Zoo nkauj tau li. Yog ces koj ncaws zoo nkauj tshaj plaws.